Fatumu la mutata sila. Kila ko a ye Fatumu mudun. Yusufa le dunta n ke la sutoo duta. A ye a ɲaa filiŋ n koo la di siɲaa fula. San 7 koolaa a naata fundu la. Kila ko a ye, ŋa n kali, niŋ i te faata wo ɲaama duŋ, n na mandu ɲaama te fure ma salima la. Aniŋ n te ŋa sisaloo ɲini Mansa bali. Kaatu Maari baa la noo te yonfa la. Kuwo meŋ ŋa kila basi la, a ye a diŋo sila. Niŋ i te ɲita wo la, i ka ɲita la ka taa la. Kee baa la arajanoo baa siloo koto. Mooɲoo la arajanoo soto ka bo kele bala. Ali bee ye deŋ, ali ye lafa Ala daani la. Ala si ali kanda, wo ye n fanaŋ kanda. Tabala mangelu, kawakuu jamaa le keta wo. Ɲiiɲaalu jaata jala, limbaalu sa. Farasi kiimaa meŋ be mala la, a yoorata wo ye, ɲiiɲaalu. Sawaati ɲiiɲaa meŋ be bori la, a simbita wo ye, ɲiiɲaalu. Ibuliisa sigi sigita labaŋo la, a lembata wo ye, ɲiiɲaalu. A ko ɲinnu meŋ wuluuta n koo la kuuɲaalu maŋ ɲaata, ɲiiɲaalu. Wuluulaalu korita meŋ ti kila ɲoŋo wuluu. Biriŋ juu naŋani saayiŋ keta mennu maŋ wuluu. Ala la ko. Mansalu be soŋ taama tuma bee i ye a toloo. Seetaani fili bantaa te kala la abada o, ɲiiɲaalu. Kambaata moo meŋ kamma niŋ i maŋ bori a daa, ɲiiɲaalu. N be ɲiŋ sunkari baa meŋ kono. Assalamu alaikum everyone. Ali be ɲaadii le? Ali be kayiroo kaŋ? Siti nuŋ. Ko taa taa. I lamoyi. N be sunka baa meŋ kono. N bari ŋa n niŋ Ala teemoo fo. N bi naa meŋ fo la soobee kumoo loŋ. Wala bonse. Niŋ miŋ ye a loŋ ko i niŋ n be teeriyaa la ɲiŋ Facebook to, i mu n na friendsolu kono le ti. Ndi i ko i mu UDP diŋo le ti, niŋ i ye kuriyaa ke, n be spare la, di ko la n delete. Ŋa n na kuma fo. Niŋ moo wo moo ye a loŋ ko i be n Facebook o kono, i ko i be UDP le, ko ŋa ɲoo le kanu. Bari ite ka moolu kuriyaa banta, a futata nte ma, i ye a moyi n be spare la, n delete. N delete, dukale, n delete. Haa. Moo buka nte threaten. Wo koolaa no amount of threatening wo le be n step ndi la kooma. Niŋ a taata ka hadamadiŋo la ɲantoo diyaa la. A spare, n maŋ moo ke a. So n be kumakaŋo meŋ fo la, moolu le be n na Facebook o kono, meŋ ye a loŋ ko kamaa doo be ka a fo a ye Haruna Jadama. A ko a be UDP le. Immediately moolu ye moo maa, a ko ate la moo le wo ti, a kumaasita. I ye a loŋ kaafiriyaa maŋ tambi wo to. Niŋ i la moo boyita moolu kaŋ, funti a tanta la ko i boyita moolu kaŋ, and especially wo moo fo n ka a ma ate loŋ. A ko ɲiŋ maŋ ke n baati. A ka n threaten, a ka a fo n ye ko, n friend in court house, n be kayitoo dadaa kaŋ, i be kuma le, ite daa ke moo la kumoo. Haruna Jadama, ite le mu, oh, n be sunkaroo kono. N samba court ŋa i tara jee. N samba court ŋa i tara jee. Ali be ali la wulu diiyaa la stop la. Anybody, moolu meŋ na reportoo dunta nte bulu jee, a siyaata le. N maŋ funti naŋ, n maŋ a fo, n maŋ a ɲaa soto, konkoo le be n na. I don't have time. The reason why I come out on this, the girl is damn crying. A maŋ haaɲi. A si suicide commit noo le. And the man himself confessed to me that he did. Yes, he did. He did threaten her. But he said it out of anger. Moolu le be danna mennu mu naafikoolu ti ka taa danna wadi futuwo kono, ɲiŋ musoo ka a be kele le. Niŋ ali maŋ dokoolu ka taa ali tuloo koto, ɲiŋ problème siifaalu be duŋ na wolu le kono. Okay, come on. These people called me when I was sleeping. After that, i ye i la kumoolu fo. N ko i ye a loŋ muŋ ne mu. Niŋ n ko n be ali lamoyi la ali la story bee la jaŋ, n be fani ke la jaŋ. Send me audio. Ali evidence o bee, i ye a bee kii n ye. I had the audio of the man threatening. I saw the message. Meŋ ye a loŋ ko a be threaten la. Ŋa a bee je. N ko okay. Nte te noo fanaŋ na. Kaatu i ko, kumakaŋ siŋ kiliŋo jaaboo maŋ diyaa. N ma duŋ ŋa taa kewo fanaŋ ye, ŋa a la part moyi. Baawo musoo na heyaa le, ŋa taa moyi. Nduŋ n maŋ ɲiŋ musoo loŋ de, jikoo, moolu le jikoo soto n na. A maŋ ke ko nte daa siyaata de, moo wo moo saŋ moo, muŋ na wolu maŋ taa. Hani, moo ka kuu bondi doo ye ne. Moo ka doo maakoyi le, doo le fanaŋ be nte fanaŋ maakoyi la, n fanaŋ be doo le maakoyi, duniyaa be wo le ɲaama. So I called the boy. But I set him on record. Because whatever I'm going to say, n ka careful a la. Futuwo le mu ɲiŋ ti. And I put a witness to it. A tuloo be a la. Ŋa a kontoŋ, ŋa a call foloo ka a maasika, ŋa meŋ soki, n ko a ko nte le mu, ŋa n faŋ fo a ye. I am tiima la waatoo. Niŋ i pareeta i ye n kumandi. N ko a ye no problem. Okay, no problem. So, ke niŋ ye n kumandi naŋ, n ko a ye ko nte le mu kaari ti, ŋa n faŋ fo a ye. A ko n ye ko, ite, kabiriŋ n ko a ye n too mu Fatima le ti, bari i ka a fo n ye Tiima le waati. Muŋ too siifaa le wo ti? Muŋ too siifaa le wo ti? N ko a ye, okay, I'm Tiima. Ŋa n faŋ fo a ye, n be dookuwo la miŋ to le, n be miŋ ne la media to. I told him everything. N ko a ye ko so saayiŋ, ŋa ɲiŋ musoo la part moyi le, bari n te podi noo la wo la, n lafita i fanaŋ taa moyi la le. Bari sister, ite meŋ faŋ fo n ye, I don't know what he wants. Some people push people to the wall. N ko a ye, yes, still. N maŋ a fo ɲiŋ musoo le boyita ite kaŋ. N maŋ a fo ite le boyita musoo kaŋ. N lafita ite taa moyi la le. A ko n ye ko, who are you? For me, nte be diyaamu la ite mu ne la, I'm not going to talk to you and I don't have any right to talk to you. I will not talk to you. N ko a ye, you will not talk to me, a ko, haa. Taka Jai telefonoo landi, ŋa audio buntaŋ a ye. N ko a ye, i ko i te diyaamu la n ye. But I am going to the media. Niŋ musoo meŋ fo be keeriŋ, I go to the media and post it there. N ko a ye moolu le be keloo taa la, meŋ maŋ ke n fanaŋ ti. Ɲiŋ mu Gambia kuwo le ti. N ko a ye anduŋ kuwo meŋ be laa la i kaŋ a te dooyaa la de. Ite ye loo le ka a fo musoo ye ko n be i juwo funtindi la, ite taa. Nduŋ futuwo, what is wrong with some people? Kunuŋ i ka a ye I love you. Mais a ko n ye ko daa wo daa diyaata i ye taa jee. N bari ŋa ali sobindi ko, if you want to get me angry, come to me and tell me daa wo daa diyaata i ye taa jee. N ko ali ye n na kaasoo je, ka a fo ɲiŋ kaasoo le kaasi konomaa. Right. N ko ali ye ɲiŋ kaasoo je. N ko a ye daa wo daa diyaata n ye ŋa taa jee, a bi naa kuyaa la ko daa wo daa diyaata n ye taa jee. N maŋ ke yaa, meŋ diyaata ali ye a ke, meŋ diyaata ali ye a noo. Come on. I posted. Saayiŋ n ka call soto left, right and center. Moolu maŋ ka kumboo meŋ ma. I even spoke to the boy. Ate ye nte follow la daameŋ to, a naata labaŋ wo le to. A ye nte follow la daameŋ to, a naata labaŋ wo le to. You apologize, you explain things to me. You understand? Look, let me tell you. Musoo kuliyaata le, kewo kuliyaata. Nte buka soŋ i ye a fo musoo kuliyaata le, bee mu hadamadiŋo le ti. Bari ali ŋa n hakkili tu ɲoo to, ali kana soŋ niŋ futuwo banta, ali maŋ ali la temper control, ali ko n be a tiɲaa la le duniyaa kono fo moo te a je la. Some of them, i ka taa duuma le ka communication ke duuma, i ka moolu call duuma for them to, puru i ye i too tiɲaa. I be taa media personolu la, i ye i toolu dundi jee. I've went through that. That's the reason why Tima came out and defend herself. They used people against me. So ɲiŋ Haruna Jadama, ali a ɲininkaa muŋ to moo la, a ka a fo nte ye ko i daa bondi moo la ko, ŋa n daa bondi moo la kuwo to meŋ be kumboo kaŋ, musundiŋo ka a be a faŋ faa la. A ko ko ate la ŋa i bo, i be wo le la banta. Bon, saayiŋ kabiriŋ kuwo ye ate loŋ, kuwo bee taata saayiŋ a be laa la i siinoo. I'm proud of myself, I'm proud of people who are around me to fight this. Ali te sii la jaŋ, ali ka moolu taa, ali ka i threaten. Ali ka a fo n be i la ɲiŋ ne bondi la. N be i la duniyaa le tiɲaa la. A ite si moo la duniyaa tiɲaa noo? Fo i maŋ a loŋ ko kabiriŋ moo bi naa duniyaa to, ate taa mu meŋ ti Ala ye a niŋ wo le daa. Haa, moo wo moo niŋ, let me tell you something. Ke n be a tandi la ko, ɲiŋo niŋ newo ka ɲoo keŋ ne. N maŋ tara siiriŋ jaŋ ka baloo dii kee la, ka baloo dii musoo la, ali la buŋ kono meŋ be kere jee, ali fuloolu le ye a loŋ. Nte maŋ a kalamuta. N maŋ ke seedoo ti jee. N duŋ te kewo niŋ musoo teema, niŋ i be duŋ na jee ka ɲeŋ kele le, niŋ i taata i sisoo la ka tee le taj. Niŋ i be diyaa la i ka a bee saata buŋo le kono. Bari wo kamma duŋ, ŋa meŋ condemn, wo le mu ko meŋ maŋ ɲaŋ na ke la, ŋa wo condemn le, wo te ke noo la de. Doo te faa la doo ye baluu, wo te ke noo la, ali bee le be baluu la. Niŋ meŋ be succeed la duniyaa kaŋ, wo ye succeed, bari ali bee be baluu la, doo te faa la doo ye taa. Wo loŋ, kabiriŋ ite niŋ nte futuwo waa, ite maŋ i na baluu, so kiliŋ ne be faa la nte ye baluu, wo kuma nte, ali bee le be baluu la. That is what I'm condemning. And I'm thanking every Gambian meŋ ye a loŋ ko atolu be i la daa ke jee, ali la safeeroolu niŋ kuwolu ye a tinna ko the man have surrendered and said he is not going to do that because misilimoo maŋ ate jikoo nte wo ti, bari kam faa la saabu wo whatsoever meŋ mu a la reason ti, bari a maŋ a miin a sondomoo kono. So it's better, very important, musoo ɲiŋ ye a je ko ɲiŋ maŋ ɲiŋ miin a sondomoo kono. Sentaanoo ka hadamadiŋo puusi le. Moo ka kam faa la kuma fo meŋ te a to. Bari dindiŋo maŋ wo loŋ, aniŋ dindiŋo loŋ moo sunkutoo ti meŋ ye a loŋ ko a ka sila, a buka haaɲi. Saayiŋ bii mu dindiŋ jamaa bi jee buka haaɲi. A diyaamu ɲaa faŋ, if you listen to the guy, i se a loŋ ko ɲiŋ mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a buka haaɲi, a la diyaamoo maŋ siyaa. Anduŋ I confirm from the man himself, a faŋo ye a daa yele, a ko ɲiŋ musoo buka haaɲi, a maŋ ke fitina moo ti, a faŋo ye a fo. A ko bari moolu le dunta n teema, aniŋ moolu le ye saataroo ke. Saatarlaa, ali daha futuu baŋo la. Ali daha ka duŋ futuu ɲoomaalu teema. Ali la ɲiŋ saataroolu ye buŋ jamaa tey. Billahi wallahi. Ali be a call la i musu koteŋ. Bali. Kasa. Niŋ i ye a je bantankoo fanaŋ bi naa daa kele i la futuo to, a be a fo la ntelu le, i la musoo keta le, walla i kee koteŋ ne. Jaama ne maa kunfaabaliyaa je itelu la. I ye a je itelu la. Ko ite wo de, ite feŋ feŋ, ite meŋ ite, wala buŋ, wo meŋ ka a fo i ye a taa meŋ be a la buŋ kono, ite maŋ wo loŋ de. Wo meŋ ka naa saata ite, meŋ be ate la buŋ kono, fo jeeja, walla ka musoolu niŋ kewolu bambu buŋo kono. You don't know about them. Ite te a moyi la. So ŋa a miira ko ɲiŋ be ke la lesson ne ti ite ti. Bari saama koteŋ niŋ moo naata i ye call, you will listen to the person. I maŋ a je le, Adama, i diyaamuta ɲiŋ hadamayaa la, m be n lamoyi ke la. N tara saatee ko fo naa m be n lamoyi ke la, wo le mu duniyaa ti. Niŋ moo naata pour que ate a fo a ka a be i neŋ na, i lamoyi a la, niŋ a ye i neŋ fo a pareeta, ite be a jaabi la meŋ na i ye a jaabi. Suruwaa ko bu nit ki ñëwee ne, bu la wooyee, bu la joxul dina la wax. Niŋ moo ye i kumandi, niŋ a maŋ a dii la, a be a fo la i ye. Wo le be duniyaa to. Ka teyi ka i lamoyi moo la is very important. Ite moo be jele le la anga problème o kono. That's not proper. Ite fata fatata je ɲaameŋ niŋ doomu, wo bota Kerewan. A maarii be bori la, walla a bota Kiya. A maarii be bori la baake, a be a fo la ko ɲiŋ be kuwo meŋ laa la n kuŋ. Bari kabiriŋ i ye wo wuuroo niŋ ferenkoolu ko soobu kente dalita ɲiŋ na le. Ɲiŋ maŋ ke feŋ ti bulu, feŋ ti moolu le je mennu ka a fo bii wo m be saŋo niŋ bankoolu naki la ɲoo la. I ka kankaŋo tindi i ye de, i ye dulaalu teyi, m be siiriŋ de, at the end of the day, zero. So that is why I am trying to, lot of good people have came to my inbox. And lot of them are my, wolu mu n na moolu ti, mennu ye a loŋ ko they are my new followers, i ka n follow le, i ka tu comment la le. I diyaamuta n ko i ye ko ali ka comment n ɲe le, bari ali sabari de. M be a tandi la ali la ko n te sabari noo la ɲiŋ na, fo ali taa n na la moo ye diyaamu ka a tandi ko wandi diŋo fanaŋ ta. Alo, tit for tat is a fair game. Kana a miira ko ɲiŋ mu n na moolu ti, a nata doolu fanaŋ, musoo fanaŋ mu moolu la moo ti. That's it. Aniŋ niŋ a tara ite faŋo mu i ye a ke la, we will all stand for you. Gambia, duniyaa be wo le ɲaama. N ka ɲoo la keloo le ke, ka ɲoo maakoyi. So, wo le na, n ka a fo Mandinka kaŋo, sosoo kana ɲoo faa, ɲoo kana sosoo faa. A be wo le ɲaama, fo wo nte. Kasa. Wo lem. So, m be a tandi la Gambiyankoolu le ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ, musu keo ko, kewo fanaŋ maŋ ke moo haadiriŋ baa ti, a maŋ ke moo kaniriŋ ti. Bari ŋa a maa fanaŋ ka kanta piipindi la. Parce que a ko he has been receiving calls from everywhere. People have been threatening him. And I don't know the reason why they were threatening him. So a wo miira nte le ti. Bari mennu be threaten la fanaŋ, ali fanaŋ be sunkaŋo talaa la le, ali la kuu te jee, ali maŋ right soto pour ka a threaten. Ali maŋ right soto pour ka a threaten. Ɲiŋ mu futuwo le ti. So, i be meŋ ke la doroŋ, try to talk between them, walla i ye tooɲaa kesoo tilindi, i ye nte a fo la mee, bari ka a threaten ko n be ɲiŋ ne laa la i kunto, walla n be ɲiŋ ne ke la. Niŋ i ko nte te a ke la, nte ka a tandi la ko n be a ke la. N kana jambaliyaa tandi. So kamma, ali si ali hakkoo tu n ɲe baake, n be sunkaroo kono, bari a bee be misilimeyaa le kono. Ka musoo tankandi, you know, ka doo bondi nambaroo kono. Ŋa a ke wo le kamma. N maŋ a ke ka doo kajafi. I don't even know this guy. N maŋ a ke ka moo tiɲaa. Bari, yes. I ko ɲaani. Aleykum salaam. Naam. Naam. Bari m be moyi wo le la ko. Fo i ko ɲaami. Waali Junior, nte niŋ Waali Junior nte naa la jaŋ. Mari ŋa Waali dundi baŋ? M baadi, i be i lamoyi la le foloo, i ye a meŋ. Mari ŋa Waali call baŋ? Jeere, jeere kana yab. Jeere kana yab. Bari Waali, i ye a meŋ nte m batu naŋ 9 o'clock maafaŋo la. Fatou Ceesay, Fatou Ceesay jama, Kandeŋo ko, Haruna ko nte la muŋ ne be jee, a ka a fo ko niŋ i ye video ke, i be court call faŋo diyaamu kaŋ. Ite ye a miira ɲiŋ sunkaroo kono 6 o'clock, court jumaa le be open de wo time? Fatou Ceesay, n ka a ko m be fejoo de bala, n ka a tiyeta. Waali, i pareeta pour ka duŋ baŋ, ŋa fo time jumaa? Nte wo fele live de, n fele live de. Niŋ i be duŋ na i duŋ, niŋ i maŋ duŋ i te n soto noo la de. Nte ka taa laa, niŋ n domorita, n siitata n ka laa le. Jatu Dabo, Dudu, I don't know what you're saying. Akasa, seriously? Ali be tili buloo kono. I'm very sorry, man. Bari n be meŋ tandi la la doroŋ, niŋ moo wo moo be n na friendsolu kono. Ite, because ɲiŋ Haruna ŋa a je le ko a be n na friendsolu kono. I baadiŋo ye tooɲeeroo ke. Wali, I cannot, what do you mean tag me? I baadiŋo ye tooɲeeroo ke. I kana a mira ko n be laa la i kaŋ ne. So niŋ i be n na friendsoo kono, bo jee ko, kaatu niŋ i la boitoo siita, i la moo la reportoo dunta jaŋ, nte tiima, n be meŋ kono, n be continue la wo le la. You cannot change me. No amount of threat will make me run away. So, ali taa court, niŋ ali taata court, ali n samba, muŋ na ali ka daŋ ko, ali taa ke jana CNN. Ɲiŋ ne n faa diyaamoo le bii, konko kesoo meŋ be nte baloo kesoo kono bii. N baloo faa ka jara jara, ali ye n diyaamu. Waali, i batu de, i batu. Ite, Waali. Waali, nte maŋ i tag noo. Waali, i be request kii la ɲaŋ na, ŋa i dundi naŋ, munta kuma le wo ti. Niŋ ŋa i dundi, a be ite la screenoo to le ti. Requestoo kii ɲaŋ na. N ko n ka kandi la, n be fete na le. Kasawo, n buka commentolu bee je de. Haa? Haa, ali a mention baŋ, Waali maŋ kuniŋ baake. A maŋ kuniŋ, a maŋ ɲiŋ kuwo karaŋo loŋ faŋ. M bari ŋa a jiibee fo n be a je la. Waali, fo i ye request le kii baŋ? M batu Waali. Waali baŋ. Waali, niŋ ate ye request le kii, a cancel baŋ? Ŋa i dundi, a cancel baŋ? Ite maŋ kuwolu faŋo loŋ, i maŋ kuniŋ. I be a cancel, i ye a cancel le. I maŋ a cancel de. Waali, i be funti la, i duŋ naŋ. I maŋ kuniŋ. Francis, proud of you too. Waali, there are so many foods. Domori jamaa le be jee, n ɲanta meŋ domo la, meŋ be kooma. Ite n sindi la jaŋ, n bi taa la, ŋa tambi, ŋa taa laa, n be n na domoroo meŋ complete la. Wolu, n maŋ n na domoroolu baŋ domo la. Ŋa ɲiŋ maa, fo i maŋ tara, n tara taabuloo, n maŋ domoroo baŋ domo la. Please. Nte mee la jaŋ de. So n duŋ felenti, n felenti n meeci. M bari ŋa a jiibee kote. N ko Waali wo Waali. Nte dundi naŋ noo jaŋ, m bari ŋa i call. M bari ŋa i call. A strange number is calling you, okay? A strange number is going to call you. So i si a loŋ ko tiima loŋ ko, kaatu nte le. Waali, a strange number is going to call you. A be calling na la, butu silaŋ maŋ fo niŋ jeegoo le be diyaamu. Muŋ ne? Tiima, a maŋ ke nte la fault ti, Facebook le mu di. Ŋa ma kasa ko n be request kii la, ŋa a tara Wali be request kii la. I ye a je. A be request kii. Kasa ye duŋ, Kasa, no problem. Kasa ye duŋ. Ka jumaa ye duŋ, Kasa? N maŋ duŋ noo le, n taata Facebook le, n taata Play Store le pour ka n na Facebook. Kasa le be duŋ. I don't know why, but Facebook is doing, I don't know. I ye nte ka duŋ ne nak. Walla i batu ŋa a kuntu, ŋa a start naŋ koteke fo walla. Hold on, hold on, hold on. Okay. No, no, n batu le, n taata Facebook le ka update ko. Facebook le, ite maŋ Facebook loŋ, i le haasidiyaa le warata. Wali, ite le maŋ kuni, i maŋ kalaŋo loŋ. Sira Sanya, I love you more. Lamin Sise, I'm fasting, n be sunte le kaŋ. N maŋ domoroo ke baake noo, domoroo be siyaariŋ ne. Ha? Wali, saayiŋ n be ke la ɲaadii, ite be banta baake. Wali, n be laa la, domoroo konkoo le be n na de. N be Facebook le update kaŋ, n taata update le saa ka update. Because a buka a yitandi, a buka request le bula a yitandi, ka update. N be a update kaŋ ne. A buka a yitandi n na. A buka a yitandi n na. N ka a je le ko Tima ye request send, but nte buka, n ka a je le Tima send request, bari a buka a yitandi nte la. Facebook kotoo le be i bulu, ite maŋ kuni de, Facebook kotoo le be i bulu. Ite maŋ kuni. No, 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 nte la Facebook, n na phone ko, n ŋa phone kuta maa soto, n ŋa Facebook, n ŋa a reset le, n ŋa phone reset le, n ŋa phone kuta maa soto. Bunoo meŋ be nte bulu a siyaata. I ye nte sii. Nomba, i ye nomba jelu ɲaŋo? N maŋ ke nomba naani ɲaŋo, n ŋa i call meŋ. I ye nte sii. No, saayiŋ n be a download, n be a update kaŋ ne, ɲiŋ. Moo si n bula tamaree kono, i ko n ŋa tamaree soo ɲiŋ ne, fo buloo tenteŋ. Ɲiŋ. N batu. Tima, muŋ ne keta i ka kandi, kandi? I be kara sumaya la domandiŋ. Sunkaloo kono keloo ka wara ko, moo buka suma, sunkaloo kono keloo. Calm down a little bit. Ite, sunkaloo kono keloo. Oh my God. Taa Serekunda. Tima, nte maŋ hani kele kuu la. Bon, kono yaa, ite fo sunkaloo kono, ite buka kayira dii moolu la. Ite fo buka kayira dii moolu la sunkaloo kono, ite ka to fitinoo Kasa, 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 wala. Ɲiŋ sunkaloo ko Kasa wo, seetaanoo hani i ka i ko i seetaanoo siti le. Ɲiŋ sunkaloo ko, bari Kasa wo i seetaanoo dulaa loŋ ɲiŋ sunkaloo ko. Ntolu ŋa seetaanoo je doroŋ, ko nte ka taa n na haajoo faŋo la, nte ŋa n na boisson. Ayi, nte maŋ a fo a ye taa sii tubaabu. N na wolu palaatolu kuu. Kasa wo i seetaanoo dulaa loŋ ne, seetaanoo, i ye a bulu kiliŋo firiŋ na, i ye Kasa muta kap. Billahi wallahi tallahi. Subhanallah. Niŋ moo buka, nte buka i blame. Wolu be time doolu le to. Wolu ye a korosi, wolu soro wulita saayiŋ ne, ite be laariŋ. Ite ka ne la wolu ka wuli. Wali Jibe, muŋ ne ye a loŋ kana muŋ ne. Wali Jibe nte, billahi wallahi moo te n samba la tubaabu. Wali Jibe ye ɲele, jii kandoo le ɲiŋ ti, jii kandoo. N ka naa jii sumaa le soo ka kandoo ko. Niŋ ŋa miŋ jii sumaa, niŋ a sumaata n ɲaa kiliŋo ka n dimi, n ka ɲaa kiliŋo pito. N bari ŋa jii sumaa soo galaasoo, jii kandoo kaŋ. Fo kaasoo kandita. Yoo, n be miŋ noo la ɲiŋ na, bari jii sumaa, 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 niŋ ŋa wo miŋ, ɲaa kiliŋo ka n dimi fo n kunteemoo n ka a ke teŋ. Ye moolu la teemoo diyandi, mais ye a loŋ ko problème be i teema. It's very important. Yeah, Wali, yeah, honestly, I want, moo doolu, people, i lamoyi. Moo doolu maŋ understand, especially his people, they've been attacking me. I be kumakaŋo la, but whatever we do, we did it for a reason. And then the man will be able to know ka a la mistakes realize, because we first tried to talk to him, but there was no way. A maŋ soŋ ka diyaamu, there's no way nte feŋ ke noo la. This is what I can do. And then a ye m maakoyi le, he surrendered. And he was not even, meŋ be ate kono faŋo, aniŋ a ye meŋ fo, wolu le maŋ kiliŋ a la foroo to. So, they're good to go. Moo be ite la kayiroo la, diinoo la sawo sax, let them come as one family and start where they stopped as husband and wife. But that is their decision. If they both make a decision, ko this is what we want, who am I to stop it? But ka a je ko kayiroo fanaŋ taamandiŋ, diŋolu le be teema is very important. And moo kana moo threaten, moo moo ye a la haajoo muta, that's the only important thing. Nte maŋ tara kuu nooma, ŋa a tandi le ko Wali, Well. Haa. Ŋa a tandi gaayoolu la le ko, I am not here to judge your marriage, that ɲiŋ ne boyita, ɲiŋ maŋ boyi, ɲiŋ ne ɲiŋ ke ɲiŋ na, a maŋ ke sila ɲaatonke ti. N naata i futuu wo to. But my point is threatening that I will bring out you naked. N maŋ lafi ka i malundi. That loota wo le ɲaato, ka make sure wo stop, wo kana taa. So niŋ i be labaŋ na ɲoo kuntewo la doroŋ, i si continue a la. Wallahi, n na kuu te jee, itelu la futuu naafuloo bota jee, i la musoo futuu i ye a samba naŋ, niŋ ali ye a daa ɲaa wo ɲaa, ali la family, I don't even know you people. But bringing out a naked picture to us that ntolu miŋ ye a loŋ ko n maŋ ate loŋ, i ye a samba naŋ ntolu ye, ntolu ye a je i be wo le te ke noo la, Wally, that is what I stopped. And I'm not regretting it. N na diyaamoo buka futa i ma juuna. Yeah, Tima, ko n na baadiŋ UDP nkoo le mu a ti, a ye a loŋ ne. So a la baadiŋ sutuŋo le mu, wo le ye a tinna nte lafita ka a la nomba soto ka taa faŋo ko, n na faŋo ye diyaamu, ŋa a la fonkoolu, after ŋa muru ite kaŋ ŋa a fo i ye muŋ ne be keriŋ. That's what I want to do. And maybe a la chance, a si ke noo fanaŋ a la chance. Pour que a la chance ɲaa, sababu la ɲiŋ na. M batu ŋa i call jaŋ ba, m batu, network o buka i moyi. M batu. Mama ye madam téléphone. M batu. I ka n moyi? Tima, n ka i moyi le. Haa, i si continue. So, okay, n ka meŋ fo, komi like, i ye meŋ ke kuu kende baa le mu. I think komi i ka kandi le doroŋ, bari niŋ a tara i ye meŋ ke de i maŋ a loŋ ne doroŋ, bari a la baraajoo warata baake le. So, hadamadiŋo, niŋ i be kuu kendoo kaŋ doroŋ, i buka moolu juubee. Komi nte la diyaamoo be jee meŋ ko, nte tuŋ ŋa meŋ je, komi ŋa moo le loŋ meŋ ye a loŋ, n lafita pour ŋa a ɲininkaa wo le la, pour a ye a la nomba dii n na. After ŋa a je doroŋ, komi ite fanaŋ be fenke kaŋ, n naata wo kumandi ka a fo a ye ko nte lafita diyaamu, bari Tima ye a seyi a la, Tima te, maybe Tima be kampa kaŋ, a be a miira la komi n lafita ka a la kuu le tiɲaa. But anyway, tubaaboo le be a bulu, i be nte la muŋ kuu le tiɲaa? No, komi i be a la, maybe ko Tima. Ŋa a miira komi niŋ, no, biriŋ action ŋa i ɲininkaa, a maŋ komi i la keeɲaa ɲiŋ, i maŋ a understand le. Bari n na intention mu meŋ ti wo le mu ko, maybe like, a si ke noo, nte lafita diyaamu la, niŋ n taata ŋa a kumandi, ŋa a la moo kumandi, because tubaaboo be a bulu le. Ŋa a je komi tubaaboo be a bulu, a be a la opportunity tiɲaa la le. Anduŋ maybe niŋ n diyaamuta jaŋ, a si ke noo a ye naa ite faŋo call, a ye apologize. Nte lafita wo le la pour ŋa taa ite faŋo kaŋ, ŋa kuwo niŋ a be baŋ na, a ye bayi ite faŋo yaa. A maŋ ke komi nte be diyaamu la a ye doroŋ ŋa a bula, no. Niŋ a tara komi in case n diyaamuta a ye a ko n ye ko le, nte kay ŋa kuwo ɲiŋ bula le. So then n be ite le call la, ŋa ate niŋ ite connect, ali ye ɲoo kumandi, ite ye a kumandi, a ye apologize, kuwo ye baŋ. One good brother, Lamin Sane, later connected me, but the problem is, a tenta foloo la daameŋ to, a labanta wo le to, and then, nte hani a maŋ nte diyaamu ti aniŋ nte ɲoo moyi fa, it has no problem. Niŋ meŋ lafita fa ye bula n na dorosoo kono, I have no problem with that. The problem is the lady down there. Yeah, but I can't believe, Tima, I still can't believe it. Somebody in the Gambia, wo si musoo la ŋayboo fintindi. I can't believe that. Still now, n maŋ laa wo la faŋ. Yeah, whatsoever, ite laa a la, but Ala be meŋ kunto a maŋ siinoo, wo be laa a la. Kantaa fota ate le. So ate be ate la siinoo baliyaa la. So ate la siinoo saayiŋ wo le important nte buloo kono right now. And it's not like what she said, I depend on it. I have a message that is from the man. And niŋ kewo ɲiŋ na diyaamu ko ŋa a ɲininkaa fo i ye a fo le, i ye a threaten a ko n ɲe haa ŋa a fo le, ŋa a threaten le. So she said, a ko bari, she said it out of anger. I don't know, moolu le ka. But so whatsoever, he has ceasefire and it's not gonna happen again. So, i ko i maŋ laa a la, but ate ye a confess le that that's what he was. So what they are trying to do is trying to put things under the carpet, telling me, ko, we begging you, go and write this, go and write that. That's not the thing. Niŋ i niŋ moo be baadiŋyaa la, tell the person the hard fact. That's the thing. Kana ɲaakono jiibee, niŋ i ye a ɲaakono jiibee, saama be duŋ na mantooroo kono, i faŋo ye naa duŋ jee, bataa la, wo le be keriŋ teŋ. So, I am not saying ko kewo mu moo jawoo le ti, n maŋ taa a nooma kuma, ate feŋ, at the end of the day sax, Wally, a ye a miira ko musundiŋo diyaamuta n ɲe tulu kiliŋo n keta wo le ti. Ŋa n kali a ye ne, n ko a ye n maŋ ke tulu kiliŋo ti. Niŋ n keta tulu kiliŋo ti, n te i call la pour ka i la side of story moyi. N be continue la doroŋ, n be meŋ ke la ŋa a ke. But ŋa ite call la pour ka i la side of story moyi. I ye n maaɲaa ɲaa meŋ ke, wo koolaa i naata teku, ŋa threaten, wo koolaa ko meŋ diyaata n ɲe ŋa a ke. N si a tandi le ko meŋ diyaata n ye, n be a ke la, and there's nothing you can do about it. That is exactly what I do. Because ŋa a tandi le ko, a ko keloo ɲiŋ, n na haaju te jee, ŋa n daa ke jee, n ka a je ko haa, saayiŋ dindiŋo ɲiŋ na keloo nte le ye a taa. Because they said the girl has not been eating. She has been crying day and night that her naked is about to go out. Sako moo meŋ ye a loŋ ko a buka haaɲi. You know, men need to stop this nonsense, Warbi. They need to stop this. Jente ka ɲiŋ maaɲaa le stop bankoo kaŋ. Yo, I don't know, Gambianolu, nte maŋ a loŋ de, bari nte maŋ Gambianolu jamaa je, moo meŋ na daajikoo mu ɲiŋ ti, because ntolu, we are so close, we are so family. Wali, naked nataaloo three quarter meŋ ka bondi ka bo Gambia jaŋ. No, m batu ŋa explain i ye, m be kuu kiliŋ explain le, wo lemu ko, i ye a loŋ, hadamadiŋo fanaŋ fahamoo niŋ kuli bota family member la. Wo kummaata moo la kuwo kono baake le, Tima. N ka meŋ fo i ye, ŋa a loŋ ne. Ŋa a loŋ ne ko moo doolu bi jee, wolu la daajikoo mu ɲiŋ kuu siifaa. Bari n ka meŋ fo i ye, wo lemu ko, Tima, ntolu bota moo wo moo be Gambia, m bee denta le, n sutiyaata ɲoo la. Niŋ i botita doroŋ, moo meŋ bota Wellingara, i be moo maa la, Wali wo, Wali, i ye a loŋ muŋ ne mu? I la ɲiŋ beat around the bush wo ka duŋ ne ko, newoo te i teema la baŋ, a fo a ye ko, i ye meŋ ke wo nte sila le ti. Nte maŋ moo je meŋ ka ɲiŋ ke Gambia. I ka muŋ ne beat around the bush, fo i be fusoo la kaboolu kaŋ. No, let me just tell you, ɲiŋ, i maŋ a je biriŋ ite ye ɲiŋ nataaloo seya. A la baadiŋ jolu le podita naŋ? Moo wooro maŋ podi naŋ. Wolu ko ŋa n na brother lemu. Fo i maŋ i kumandi. Because moolu bi jee meŋ ye a loŋ ko i te kumandi, n ko i ko ali Tima kumandi. I ko n ye ko, i naata ite faŋo kumandi. Bari nte ye call ke ko niŋ saayiŋ brother doo, i ye brother doo fo n ye a niŋ Tima be diyaamu kaŋ. Biriŋ ŋa wo je doroŋ, ŋa a loŋ ko negotiation o taata on ne. Ali be diyaamu kaŋ ne. Negotiation o. Komi n ka meŋ fo jaŋ doroŋ. Ŋa a loŋ ne moo, ite niŋ moolu le be diyaamu kaŋ, ŋa a loŋ kotoo ke doo bi jee meŋ ye a loŋ ko wo le be i call la, ate faŋo te de. Bari a la kotoo maa doo bi jee, wo be i call la le. I bee ye n call le, i bee ye n call le. And they were, Ala ko tooɲaa, mennu ye n call, i bee respect o soto le, they were very disciplined. Bari ate ye meŋ call tambi, and he apologized on it, I accept it. Bari m be meŋ na doroŋ, ŋa a duwaa ne ɲiŋ kana ke a bulu koteke. I si kamfaa ɲaa wo ɲaa. Kuwo miŋ ye a loŋ ko hani a ye boloo soto, n ka a ye niŋ i ye boloo soto, fo i ye boloo, i ye ɲiŋ kumakaŋo meŋ fo, i ye kuwo bee tiɲaa i buloo kono le. Open your mouth, telling a woman that ite la ŋayiboo mu meŋ ti, nte be wo le funtindi la, musoo ye ite wuluu. So obviously, ite i la boloo buusi i faŋo la le. So niŋ a ye kuu jamaa le ke la, alifaalu le be kuwo kono, futuwo buka siti a faŋo ye, ɲiŋ dindiŋolu ɲanta ka a loŋ ne ko, alifaa le be kuu wo kuu la, they have pillar, pillar le be a la, wo le mu alifaa ti meŋ ye futuwo siti. Niŋ musoo ka kuwo doo ke meŋ maŋ beteyaa, ite a fayindi, sako niŋ i ye leetaroo dii a la a banta, hani kabi a be harass kaŋ taa moolu yaa mennu ye a loŋ ko i be kiitiyo tee la i niŋ a teema le, bari kana kuma fo miŋ ye a loŋ ko saama a be ite a tu ceka, a be miira kaŋ a la be, you know what I'm talking about. I know, I understood very well. And secondly, one of these incident meŋ ye a loŋ ko, like, ɲiŋ boo faŋo opportunity le be a bulu, meŋ ye a loŋ ko Gambian time o to, wo be a tara moo be time, moolu be naa kaŋ ne, moolu be comment la, commento be siyaa kaŋ. Wo le ye a tinna nte be worry wo time, m be bula, m be call call kaŋ. Because ŋa a loŋ ko moolu siyaata, moolu siyaata doroŋ, doolu be kuwolu pick la, aduŋ Gambia niŋ moo jamaa be jee, niŋ i ye kuwo pick doroŋ, i ka taa other side le la. But it's senseless, kewo fanaŋ, kewo kewo meŋ ye a loŋ ko ite musoo le ye i wuluu. Ite wuluuta karu kononto, i be musoo le konoo kono. Musoo, ite moo le buuɲaa soto, i maŋ horomoo soto. I ko i ka taa musoo le ŋayiboo le funtindi, Tima. Tima, niŋ ntolu bee ye wo je daa wo daa, dinkendoo wo dinkendoo mu, Gambia dinkendoo. Niŋ i ye wo je moo wo moo kuwo ke, ɲanta taa la wo maarii nooma le. Ntolu bee le ɲanta kafu la ka taa wo maarii nooma. Ka taa ɲininkaa muŋ daliila le ye a bula a ye wo ke. Nte ŋa moo wo moo ye a loŋ ko niŋ a tara ko ite ka musoolu la ŋayiboo le, musoolu la ɲantoo le ke le. Because Tima, it's very unfortunate. You know, Wally, before you go, let me just reply this to people. Stop telling me, let women stop sending their naked pictures to their husbands. Let me tell you, kewo niŋ musoo teemoo sutiyaata baake le. We share so many things, musoo niŋ a kee teema. I la secretoo le ɲiŋ ti, kulloo le mu ɲiŋ ti. Miŋ ye a loŋ ko a be kewo niŋ a la musoo teema le, anduŋ musoo la right le pour ka a kee begal. Walla kewo la right le pour ka a musu seewondi. Wo kulloo be ali teema. So why a be baŋ na doroŋ, wo kulloo meŋ keta ali teema, you said you want to bring it out, ka taa ŋayiboo laa banta. I've seen men that have been doing that. But saayiŋ is the right time to stop it. Any man who does it here, we are going to send your picture out to the media and people are going to bully you. Because it is. No, Tima, Tima, let me tell you one thing, Tima. Tima, let me tell you one thing. Pour que i faŋ dahandi. Response is not about komi ka Tima le la ŋayiboo fintindi. The response is, nte be bankoo meŋ kaŋ, anduŋ ŋa a loŋ ne ko Gambia faŋo. Niŋ ite Tima bii, hani i ye polisoolu call, i ka a ye ko ɲiŋ Tima le be ɲiŋ ne ke kaŋ. Tima, i be a arrest la le. Anyway, a la moo ti duniyaa kono saayiŋ. M maŋ a loŋ fo i la kalamutaroo naata wo to baŋ, m maŋ a loŋ. Bari Jamani faŋo faŋ ka, la ilaha illallah. M maŋ dulaa je duniyaa de, duniyaa de, ɲiŋ meŋ ka munta Jamani ɲolu siifaa le, i ka moo la ŋayiboo fintindi, wo ɲiŋ bankoolu kaŋ. Most of this European country faŋo, niŋ i ye a loŋ ka a fo ite kuwo le ke doroŋ, i be problemoo kono. Anduŋ wo problemoo jamaa bi jee faŋ, niŋ i maŋ i keeku, i be i la life faŋo bee ke la ka taa report case. You understand? Anduŋ i si kodi jamaa joo. Meŋ bi jee, hani Gambia faŋo ŋa confirmation ŋa soto le ka a ɲitandi ko hadamadiŋo faŋo maŋ jari ɲiŋ police kuu ti jee de. Ite bota ntolu, Tima, ntolu melu bee be juubee kaŋ jaŋ, ntolu melu bee be diyaamu kaŋ jaŋ. Tima, billahi. Ntolu bee bota wuluulaa kendoolu le bala. Niŋ nte Tima diyaamuta, i be a fo la oncle, i ye oncle kaari loŋ ne baŋ. Niŋ ɲiŋ diyaamuta, i be a fo la. Ite fanaŋ te malu la wo la. Nte ŋa, comme n ka example doolu fo. Moo doolu bi jee, last time I could remember. I naata WhatsApp group o kono, i be neniroo ke kaŋ. N na ŋa ŋo be meŋ ke kaŋ. N ko careful de, ɲiŋ mu oncle doo je la, a be a fo la ko ŋa i loŋ ne. And very careful. N be jee, n be jee, n be jee, maŋ doo ye jaa ye diyaamoo bula ɲaa, a ko n ɲe ko, Wally, ɲiŋ mu n barindiŋo le ti teŋ. N ko, n ko a ye ko, ŋa a fo a ye, n ko a ye ko, i ye i bariŋ na diyaamoo moyi. A ye a la audio, biriŋ a taata fo audio 10, a ye a bee delete la kuwo kono le. Nte maŋ doo. Wally, Wally, ŋa luwaa kutoo le muta jaŋ. Anduŋ hani police te jee meŋ be nte stop la wo la. Niŋ meŋ ko i kana nte la Facebook o le kono. I ka a fo n ɲe ko n fele ti n ka taa court le, i ka taa loo court. Haruna ye i wuluu, ye i boo. Haruna fo Haruna Jaala Malamba. Anybody meŋ ye moo la nataaloo fintindi, walla i ka moo muta i ka a blackmail. I ka a fo ko n be i la nataaloo expose la jaŋ. N be i faŋo la nataaloo cika la n be a funtindi. Duniyaa kono ŋa a tandi moolu la, ite moo siifaa meŋ ti. Either kewo le mu i ti baŋ, fo musoo le mu i ti baŋ, you are coming to the media. Anduŋ nte la Facebook o kono, let me tell you, let today be the first and last. Niŋ ŋa meŋ sika, ŋa i sikandi jee, moo kana naa i ko n ɲe ko ŋa i maanene a jindi, a te jii la. So i si maaku, niŋ meŋ denkenta fo i selita nte la Facebook o kono, i te jii la jee. N duŋ be i transfer la ŋa i samba YouTube. I be kankula la, moolu le ka i lamoyi naŋ. A jiibee within the second. Ŋa ɲiŋ ke tumoo meŋ na, moo meŋ ye call ke naŋ fiu, fiu, a futa, a futa, a futa la. Moolu ka n call naŋ fo Gambia. N fitiita Bombay fula be moo, niŋ n diyaamuta teŋ, ŋa diyaamu teŋ. I cannot take it. So wo le ye a tinna ali la moolu muta, ali ye i landi on track. Wandi diŋolu, i faŋo ma, andi feereta le. I dookoomaa be suwo kono, i maŋ a kala. I barindiŋo be suwo kono, i maŋ a kala. Wandi diŋo i ka a ke wo le, fo i maŋ a loŋ ko wandi dookoomaa le wo ti. Niŋ ite maŋ lafi a la, i ye a bula, doo le be a taa la. That's it. Tima, Tima, ŋa a loŋ ne Kasa be meŋ fo kaŋ. We are not trying to deny something like meŋ keta. Hadamadiŋo kana taa ko, Tima, nte je. Maybe ali niŋ ali lafita le, atolu be a ke la ɲaa wo ɲaa. Bari nte Wally, niŋ ŋa kuu je meŋ ŋa jamaanoo dundi baŋ, ŋa neetoo dundi koteke. I ye la update juubee wo tumoo baŋ. No, n maŋ ŋa n na opinion fo, n be meŋ fo la doroŋ. No, i be continue la, ite le mu n na guest, ite le be continue la jaŋ, ite te bo la jaŋ. So, n maŋ ŋa dundi. Kasa be a fo kaŋ, let me just conclude what I want to say here, because Kasa, ŋa a je Kasa be a fo kaŋ ko I'm just trying to deny. I'm not trying to deny. I'm trying to make sure that meŋ ŋa ɲiŋ ke, ŋa a loŋ ne a la baadiŋo le ye a ke, ŋa a la baadiŋo loŋ. N lafita taa la kaŋ na, a ye a ka daliiloo meŋ na, a ye a fo n ɲe, ŋa a fo a ye ko, taa Tima apologize. This is what I want to do. I'm not trying to do anything. Kuu ti. Musoo ɲiŋ wo le. Yeah, no, no, no. No, no, no. Nte la involvement je, n ka jee le seneyandi. Oh, okay. I'm only involved there to make sure that to bring peace, not anything else. N na involvement je wo le mu. But niŋ a tara ko Tima faŋo ye a je ko, Wally ye diyaamoo meŋ fo, a maŋ beteyaa n na, a maŋ feeboo. I will just come to Tima and say, "Tima, my apology," then I'm out, finish. That's what. I ye a loŋ i ka Kasa, Wally, Wally. I ye a loŋ i ka Kasa le maate. N ko ɲiŋ sunkaroo kono seetaani si te, bari seetaani buloo be Kasa bulu. Nte buka Kasa sabarindi de. So i be a maa la. I be a maa la. Mbi ya ne ko ka seetaanoo batu noo. Naati de a fo ko foloo, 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 Kasa, foloo, foloo, yaa, nte Wally yaa la. Foloo, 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 i ka maa wo le ɲaama, ite buka feŋ fo noo. No, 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 nte niŋ sunkaroo le be seetaani la, sunkaroo, nte la kunuŋ maŋ domori ke noo le, sunkaroo ye lankuŋo bee be n dimiŋ kaŋ fo bii. Nte maŋ seetaani ɲaa soto faŋ, sunkaroo kay moo le soto. So, ɲiŋ Haruna la ko ɲe ko Tima i daa bondi moolu la ko fata moolu ma, i ka i daa ke moolu la kuwo to, haŋ felentiŋ ko moolu la kuwo to. Kabiriŋ ali be ɲoo kuŋo kirikiri la, ali be futuu baŋ na, n maŋ tara jee, n na haaju te jee. But as far as, hey, i buka, a ko ɲe block, kabiriŋ ate ye a siyaa, ŋa ate block le. Nte buka i lamoyi ite la kumoo la. Billahi, wo diyaamu de, a ko nte mu saanal ti, donc tolu be naata, niŋ wo nte ɲiŋ ko, I will drag it. Ŋa a fo Maria, n maŋ a commencé. Ŋa safeeroo ko, n ko moolu ye ite danda la. Ŋa wo dammaa ke, nte faŋo maŋ funti naŋ. Ali kabi n maŋ a commencé, n maŋ diyaamu, n maŋ evidence play. I am just trying to tell people to go and warn you not to do it. Yeah, you have done best. I am very happy with you. You have done your best. I ye meŋ ke, ntelu le kontaanita baake le, i ye kayiroo le sabatindi. Anduŋ i ye a make sure le moo meŋ ye a loŋ ko a si ke noo a ye kuu jawu ke a faŋ na, niŋ a tara a ɲanta ko ke, ite ye a tankandi wo la le. Nte ŋa a loŋ ne ko ɲiŋ musoo jamaa bi jee, musoo a jarita a ye kuwo bee le ke. So, but anyway, i ye meŋ ke teŋ kuu kayi kendoo le mu, nte fanaŋ lafita ka kafu i ma ka kuu kendoo ɲiŋ ne implement. Bon, niŋ a tara komi bii niŋ ite ye a je le ko. Wally, i ye a loŋ meŋ ye report di na, a maarii be mintoo le. A maarii be IEC, donc. N maŋ naa a fo a ye, ate fanaŋ ye ko, n na carte question, ali ye a ke ɲaadii le, silaŋ i fanaŋ ye taa. Anyway, doo dundi, nte kay m be jaŋ, anyway. I la record maŋ duŋ baŋ, pare. I la feŋ ko maŋ pare, update. Ŋa a je le a pareeta le, a send baŋ ŋa a juubee, a send. Ŋa a je le saayiŋ a pareeta le de, anyway. Okay. Juuna la ko. Let me just look at you. Log in my Facebook and watch it. Let me see. Don't send anything there. Duŋ n na Facebook o kono. Well. Bo, hey, wata bonse. Mobile o off ta, wata bonse. M na taa charge kamana. Hani ko nte, live be keriŋ, mobile o ka ke low battery, n ka ɲaa ye la ka fa off off. Muŋ na m be siiraŋ, siiraŋ n ka ɲaa ye. Niŋ soranso mutaŋolu bee ɲore. Yoo, atolu bee ɲore jaŋ. Tiima rek, si lekka rek. Hay. Wrong charge, wrong something there. Wally, i ye nte mobile doo ɲini call. Bari wata doroŋ ŋa naa a juubee. Okay. Now it's time. Kasa. Wally be Kasa try kaŋ ne de. Okay, let me, m maŋ a je jaŋ Wally, bari ŋa i invite jaŋ. Bari maalo, Wally, i la Wally toolu le siyaata. Wally Junior, Wally Junior. Nte wo ye a send le ko. Maana jumaa kiliŋ. Wally, m maŋ i je jaŋ wo de. Wally, saayiŋ ite ye request ke baŋ, parce que nte ɲaa maŋ i je. Jamaanoo be call le la nuŋ. Wally, walla ŋa m batu show ɲiŋ ŋa ke saama ti, because bii ite la mobile o ŋa a miira le 33 le be i bulu. A Wally. Lena Fatou. Mobile o bula maŋ laa faŋo. Ŋa moo bee je jaŋ fo Wally. Wally felentiŋ, i ye request kii le. I can't find you. Fa Cham, Cham Demba Kotu. Wo le ye a saabu n lafita funti la after niŋ i ye duŋ naŋ Wally fo wonte. Kantu invite guest, I can't see you. N fendiŋ ɲaa ye i je, bari i ye request kii n ɲe, n maŋ request je. Jamaanoo m be ko. Lion. Who is Facebook criminal? Yes, Jamaanoo. Aha, i ni baŋ. I ni baŋ, Jamaanoo. Ŋa i ke speaker le baŋ? I lafita ŋa i ke speaker le baŋ, fo ŋa i bondi speaker? Ha, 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 ha. Ha, what? Ŋa i tu speaker. M be i la programme olu juubee kaŋ. Ha, okay. Ha, ha. Ok. Ok. Tima, bari nte diyaa la ali ka a moyi baŋ, bari moolu si hakkiloo tu, suturu musoo faŋ. Janniŋ i be faanoo bondi la, walla janniŋ i be si hakkoo boyindi pour ka nataaloo ke ka a kii. Nte daa ka, nte ko nte wo diyaa kaŋ bala faare because niŋ i bo dulaa la, m maŋ a miira hani moo ko i ka miliyoŋo le dii i la walla. Especially faŋo wo kewolu faŋo. Nte wo ka a miira de, man se ka. N ko nte wo ka a miira de, m buka a daa bondi noo. I understand. A ɲiŋ kuyaa warata le. But hope they will, i ye a je la a dimita ɲaameŋ kabiriŋ i ye i la image. I ye a je la, jamaano is very fair. Kabiriŋ ate la, i la image fintita, i la image. That's not your naked. I la image. You feel so bad that i too le be kuyaa kaŋ, yeah. So how about moo la naked? Wo le ye naa dimita wo ti. So i ye ɲiŋ doo ye dimi ɲaameŋ. And wo maŋ ke naked ti. So wo le ye a tinna duniyaa, a juubee koota ye a tenta i ye a laa i faŋo la, niŋ nte lom, ɲaadii lom. Yeah. Yeah, Tima, m maŋ a loŋ fo i ka moolu minnu fanaŋ so gundiŋolu. Ite niŋ moo diyaamu, ite niŋ moo ye nomba faliŋ rek. Less than 2, 3 days. Ite ye wura wo ye, i ye nataali wo. Nte wo ka a miira le, m buka a daŋo bondi noo. A balafaa warata baake le, you know. I know. M be i la programoolu jiibee kaŋ ne. Ok. Niŋ i ka wo fanaŋ, a be moo jamaa maakoyi la le. Pour i ka fii naŋ fanaŋ, i ka a yitandi sunkutundiŋolu la. Pour hani moo ko i ye saama be jii la, ŋa taa kodoo le kii. Kana tariyaa ke i wura musu kambandi kenseŋo ye, i ye nataali fo ye. Bari ɲiŋ futuu kewo le ɲiŋ, a maŋ kambandi kenseŋ ti, yeah. N ko nte wo te a ke la musoo ye de. Pour saama. Because hani niŋ n ka miira ko ma, nte faŋo be I ka moyi. M be moyi kaŋ de, i la diyaamoo ka kuntu kuntu, mbaŋ ŋa connection o ɲiŋ faliŋ, i si a je i la diyaamoo si seneyaa, i ye a moyi. Hold on. Okay, okay. Continue. I si continue noo. Yeah. Yeah, n ka wo le fo i ye, n ka a fo i ye ne nte wo te a ke la moo ye, because nte buka nte faŋo jiibee, n ka kooma le jiibee. Yeah, so moolu ɲanta i hakkiloo tu la le, janniŋ i be nataaloo fayi la, you know. Because leegi leegi ite ka tara piccoo faŋo send kaŋ ne moo la, i ye taa feŋ doo send, i maŋ ɲaŋ na miŋ send. Wo bee ka ke le. Wo le mu tooɲaa ti. Haa, leegi leegi i ka tara, ite ka click le, i ye lafi la feŋ saba, feŋ naani send na, feŋ woro ye taa. So, moolu ɲanta i hakkiloo tu la baake le, baake, baake, baake. Nte wo daal, nte ka a miira le, m buka a daŋo bondi noo. Anduŋ ite ye a loŋ bii wo, hani bii suutoo, Gambia sunkutundiŋo be a la piccoo bondi la le ka a fayi banta. I be a je la le a ye leak, walla a maŋ leak, bari moolu be a kaŋ ne, ite ye a loŋ suutanente. Nte wo buka understand. Wo le mu tooɲaa. Thank you so very much. A be beteyaa la le fanaŋ ka finti waatoo doolu, you know, pour ka moolu fenke a la, pour ka diyaamu moolu ye, i ye hakkiloo tu baake. N ko i ka tariyaa ɲina la. Exactly. Tima, kontaanita, i moo kende. Jamaa ŋa baraka baake. I moo kende, i moo kende. A baraka. You know, it's very simple. We are here for everybody. N te a noo le, n maŋ feŋ soto jee, moo maŋ joo de. N na haajoo si jee, but n maŋ lafi doo la kumoo moyi la, but let me see what this Haruna Jadama was trying to say. Haruna Jadama, a ko, everyone is talking, but my question is, do you people know the fact before you talk about people? Try to know the right information. We don't care whatever is behind it. Whatever is behind it, Nobody has the right to bring out somebody's naked picture. Are you okay? Haruna. A ko, okay. Tima, stop talking about other people's problem. Ate le mu faa ti. A ko, let me stop talking about other people's problem. A ka meŋ read, a ka meŋ safee, nte ka wo le read. A ko, Tima, stop talking about other people's problem in the social media. Let it not good. A la safeeroo de, let it not good at all. Be careful. What the English? Thank you. About other people problem. If you might end putting yourself in a big problem and use some men before commenting about something, please have a clear information. Well, Mr. Man, from the horse's mouth, I spoke to the man himself. He said he doesn't know you. Let me not care about you. And that's exactly what I'm gonna do. I think you heard it yourself. Waali, nte, yaa Waali, m be ke batu, n ka taa domoroo la Waali. I ye n sama naŋ jaŋ kuu fuuriŋo, i la internetoo maŋ beteyaa tumoo meŋ. M batu. Ali batu. Jumaa le be n call kaŋ teŋ, ali batu ŋa Waali liyanti. Ali batu. Ɲiŋ Waali ɲiŋ. A be a la Waaliyaa la teŋ. Mobile soo be taa buloo kono. I ko ŋa a fo, i ko Motorola le be a bulu, fenkoo, walkie-talkie jamanoo, a ka a bula Ghana Must Go mbuusoo le kono. Tima, I miss your beautiful. I ye kasaaraliŋo je, Yaama ye a je, i ye ɲiŋ je le ɲiŋ. Waali le kasaarata. Ɲiŋ. A ye nte sindi jee, a be telefonoo to kuma kenseŋ fo. Kuma kenseŋ fo doroŋ. A be kuma la moolu ye foloo, foloo, foloo. Foloo, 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 foloo. I ye a je le. Kabiriŋ a ye n na call, Joolaa maŋ Ala loŋ, Fodé Kaba Dumbuya wo loŋ ne. Kabiriŋ a ye n na call je doroŋ, a ye wo call la de, ite Waali, ite kasaarata le de. Waali, i ye nte sindi jaŋ, i tara kuma kalantaŋ fo la, nte be siiriŋ jaŋ, i be telefonoo to. Bari kabiriŋ i ye n na call je doroŋ, i ka a ko la ilaha illallah, Tima le be call la telefonoo la. Non, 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 i ye n call jee le. I ye n call la niŋ i be diyaamu kaŋ. Pareeta m be ite call kaŋ ka taa Facebook, m maŋ duŋ noo, after n naata n call back. But saayiŋ Waali, i lafita meŋ fo la, c'est déjà, moolu be jee, a fo kiliŋ ke rek. Yalla, komi n lafita meŋ fo la doroŋ Tima, n lafita diyaamu la meŋ na doroŋ, wo le mu n na ɲiŋ polling station, polling agent la kuwo. Moo meŋ ye a loŋ ko i be Gambia, a ye sila suuɲaaroo be bii, meŋ ye a loŋ ko a ye information o dii n na, ate mu polling agent o le ti. So IEC ka suuɲaaroo meŋ bee ke Gambia Tima, i ka a bee ke polling agent o le to. Moo wo moo ye a loŋ ko ite mu, ite ye a loŋ, right now, ali si ɲininkaaroo ke, ite be Gambia. Niŋ a tara i ye moo loŋ meŋ ye a loŋ ko ate mu candidate o la, a ɲanta ka contest. Ate ɲanta ka contest le. A ɲininkaa baŋ, i ye flash drive o le dii i bee la. Flash drive o ɲiŋ, i bee la kayitoo meŋ ye a loŋ ko moolu be vote la wo le la. Wo kayitoo ɲiŋ, ali be taa wo le to ka a print. Ali be printing bondi la wo flash drive o le kono. Niŋ i ye printing bondi wo kono, est-ce que right now, ite be area meŋ na Busimbala in case wo Farata, i be staying daameŋ. Niŋ i ye flash drive o dii i la, i ko i ye ko, i ye a print, i ye a print. Moo melu, i ɲanta ka korosiroo ke baake. Kayitoo meŋ i be a print la. Moo melu be wo area la, melu ye a loŋ ko i registerta before. Fo i too be wo flash drive o le kono baŋ ko i too ti jee? IEC ye suuɲaaroo doo le start koteke de. So moo wo moo ye a loŋ ko ite be Gambia, aniŋ i mu party, ite ɲanta contest la, député le mu ite ti. Ŋa a loŋ kat ali si ɲininkaaroo ke, m be meŋ fo la teŋ is authentic and is very, I verified. Waali, niŋ i pareeta, i be n na meŋ doo fo teŋ, i be jee kuntu la le, a ye duŋ forumolu kono, ok? I be jee kuntu la le, a be record la, i be jee kuntu. Non, nte ŋa audio bula le, ŋa audio bula forumolu kono le, moolu faŋolu be jee, moo meŋ be n call kaŋ, m be wo le fo ke, moo meŋ be n call kaŋ a siyaata le faŋ. Meŋ ye a loŋ ko top, aniŋ i ye boyi ite call la, i ye i la candidate call, that's the most important. I be ite call la muŋ ne la? I ye meŋ fo wo le be jee, ka i call ka i ɲininkaa, i ye meŋ fo, fo wo le be keeriŋ? I ye meŋ fo, i ye a fo le fo i pareeta. Non, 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 i maŋ call wo la, i ye n call meŋ na wo le mu ko, i ye a yitandi n na le ko, yes, i ye meŋ fo authentic le, nte faŋo fele, nte ye flash drive olu dii n na, fele m bulu. Moo tambi meŋ ye a loŋ ko a ye n call, a ko n ye ko ntolu ŋa n taa print le, a be m bulu le, yes, i ye meŋ fo tooɲaa le mu. So meŋ be jee Tima, ite faŋo meŋ fele, ite. IEC niŋ i ye feŋ bondi, i ye flash drive o dii ite Tima la, i ko i ye ko i ye a print. Anduŋ sedu, during the voter registration o, moo melu ye a loŋ ko i registerta, i ɲanta ka i confirm le, fo duŋ wolu le too be flash drive o meŋ i be n dii la ko i ye a print. Saayiŋ a tara ko different toolu le moolu ti duŋ. Saayiŋ i ye a miira suuɲaaroo maŋ naa ko de, ite a ka munta le ko i be overvote la le faŋ, ite te hani bo la a kalama faŋ. So, okay, it's very important. I be flash drive o dii la le, IEC te moolu bulu la, moo bee niŋ i la flash drive o ye naa. Yoo, nuŋ to, Biriŋ 19 something, biriŋ Jawara la time o, a ka ke ɲaameŋ, ŋa a miira i ye a loŋ, a bukumaa le mu, a bee ka, listoo bee ka tara clip-iriŋ, i ka a naati i ye a landi, i ye a dii ite la. Moo bee too be jee le. So niŋ ite naata vote la doroŋ, i be a daa, i be stick taa la i ye a mark, wo ka a fo wo dunta le. But saayiŋ suuɲaaroo ka ke daameŋ, i ye suuɲaari buloo meŋ taa, wo le mu, i ye ɲiŋ naati ke feŋ, i ye ɲiŋ flash drive le dii moolu la. Second way fanaŋ be jee meŋ ye a loŋ ko, billahi, Tima, moo wo moo ye a loŋ ko ite be ke la agentoo le ti. Agentoo, niŋ i be ke la agentoo le ti, i ka meŋ ke wo le mu, niŋ komi niŋ ite Tima naata police station o to, i ɲanta vote la, agentoo be tariyaa la, a ye Tima la too bondi. Niŋ a ye a je doroŋ a ye a mark. Bari itelu ka agentoo too hawujandi le, be pare fanaŋ i ka carte kesoolu ka tara boto niŋ doolu kono. Niŋ i naata, i ka a fo i ye ko, Tima, ite mu niŋ Tima, niŋ a tara ko ite Tima le mu polling agentoo ti, i be a fo la Tima, 7000 ne be jaŋ de. Niŋ ite, komi i ye a loŋ moo doolu be jee wolu softa le, i maŋ hard. Ite ka a fo i ye ne ko, okay, no problem. So, a tara ko 7000 ne be jee. Bari moo be jee le meŋ ye a loŋ ko i ye a kala le, i ka a ye ko 6000 ne be jee. Wo be agentiyaa la bari bulu faŋ. I ka a ye ko 6000 ne be jaŋ. A ko i ye ko no, 6000, i ka a ye ko 6000 ne be jaŋ. A ko i ye ko ali a bondi ŋa a konti. A ko i ye ko bari time o be waste la le. A ko hani, a ko ali a bondi rek ŋa a konti. A ye a konti, 7500 le naata tara jee. Kuwolu be teŋ. Anduŋ m be meŋ fanaŋ fo la, second way, i si ɲininkaaroo ke UDP la top executive members la. N ka meŋ fo teŋ, it's authentic. Nte be feŋ feŋ fo la, m buka moo accuse. Wo le mu ko, UDP faŋo be agentoolu gaada la waatoo meŋ ka i kumandi ka i ɲininkaa puru i ye naa. Doolu, i struggle ta le moo doolu faŋolu la puru wolu soto puru i ka naa. Ka i soto telefonoo faŋo to puru i ye naa i ye i la kayitoolu dii. Because niŋ IEC ye control ke, niŋ kuwolu banta. Kayita doolu be jee fanaŋ, niŋ i be police station o to, i ka wo kayita koyimaalu naati, i be a fo la ko Tima, niŋ ite mu agent, i be a fo la Tima. I be a fo la Tima, will you sign here, ka confirm that, ka a fo ko ɲiŋ carte nangamu ŋa wo le soto, ɲiŋ nangamu ɲoo soto. Ite Tima, niŋ i ye wo sign, a banta le mu de. I ka wo samba office baa le to. Niŋ i ye a samba office baa to, a ka munta ite ye a confirm le ka a fo yes, nte ye a verify le. So a banta, i ka suuɲaaroo ke teŋ ne. Suuɲaaroo meŋ bee keta Gambia, a bee keta police station le to. Feŋ feŋ maŋ ke jee, a bee keta agentoolu le loophole meŋ be jee. So aduŋ ɲiŋ waatoo kono suŋo le be tara la jee. Moo, niŋ agent wo agent la hakkiloo be supa kanja kaŋ suwo kono, wo suboo be tabita suwo kono, dookuwo be ite buloo kono, i be fo la carte kesoo la, i be a suuɲaa la. Kuwolu be laariŋ teŋ ne. N lafita ka ɲiŋ information olu dii. Moo wo moo ye a loŋ ko i ye doubt soto n be meŋ fo la, i ye call ke, i ye moo ɲininkaa meŋ ye a loŋ ko ate ɲanta contest la fo wali ko fo duŋ i ye flash drive o dii ali la le baŋ? Niŋ a ko haa. Saayiŋ wo flash drive o, ali ɲanta muŋ ne copy la jee? Niŋ a ko i ko ɲanta ka papers olu le copy jee, meŋ ye a loŋ ko ɲanta ka wolu le register feŋke. Saayiŋ, during the voter registration waatoo, atelu ye a confirm le, too meŋ be ɲiŋ flash drive olu kono, fo wolu too le be doolu, wo kayita doolu to baŋ, mennu ye a loŋ ko register ta ali la area la baŋ? Wo le mu the most important thing ɲanta meŋ ke la. N lafita ka wo le verify ka wo dii i la puru moolu ye wo ko. Moo bee la dookuwo ye ke wo ti, i ye ɲininkaaroo ke wo la. But I am 100% sure. N maŋ lafi ka moo too fo, meŋ ŋa a loŋ ko a maŋ lafi a too ye ko. From the top executive members of our party, I am verify la ko tooɲaa tooɲaa, flash drive o ye wo le dii n na bii, a be n bulu, ko n faŋo le ye taa print. Wo le fele n ti, a ye a send n ye saayiŋ saayiŋ, wo le be n call kaŋ. N niŋ wo be diyaamu kaŋ. N lafita ka wo information o le dii puru moo bee ye a ke. Niŋ a tara ko n lafita ka domination o le ke, because Barrow 40 député, a ye wo le ɲininkaaroo ke wo la, a ɲanta ka wo le register ta a bulu. I ye wo le register NPP, 40 député. MP ɲanta meŋ register la. Gambia 56 député le ɲanta tara la jee. Barrow be target kaŋ meŋ na, wo 40 o kono. Example, like, example, niŋ a be 30 soto jee faŋ, 30, niŋ a ye wo soto jee, ate ɲanta five meŋ nominate la, a be wo soto la le. Niŋ a ye wo five o taa, a ye wo lafaa kaŋ, a ye ke 35. 35 minus 60 something, i be a je la ko a si struggle noo, niŋ a be kodi doolu approve la in député buŋ la, i be a je la ko a si semboo soto noo ka wolu approve. Meŋ ka munta a si député doolu soto meŋ ka bo naŋ, i be mennu be bo la APRC, mennu ye a loŋ ko i maŋ i faŋ yitandi a la, hani ko kafaa be ke la 37, 40, i si a soto noo. Wo le ye a kendi, hani Fatoumata Jawara ɲolu doolu be jee niŋ i maŋ gaɲe, i la ɲiŋ gorogoroo a be Barrow bee taa la le, a be place dii la i la. Meŋ ye a loŋ ko ate ɲanta five député mennu tomboŋ na. So Barrow be gorogoroo meŋ na doroŋ puru at least, a si minimum, i si 30 soto noo, because 40 député le be i buloo kono. But Gambianolu, kuu kiliŋ be jee, ɲiŋ ne mu n na last chance de. Niŋ n na député, niŋ ali maŋ a kata ɲiŋ doo to, Gambia moo jamaa le be kamfaariŋ, aniŋ moo jamaa le be stressiriŋ de. Niŋ ɲiŋ kuu kese maŋ bo jaba to, ite Tima faŋo, niŋ i maŋ ke, ite te soŋ na diyaamu la politiko la, koteke i la platform o. Wo le be jee. Wally, thank you so very much. And it's really scary, Wally. It's really scary. This is our life. I want you to verify. Tima, nte ka lafi meŋ na, niŋ ŋa feŋ fo doroŋ, don't even ask Wally de. Go and verify and come to me. You will come to me and say, yes, what you said is true, or what you say is lie. Kuu fula le mu. So what do you think, Wally? What's going to be a solution? What do you think is going to be? Should they return the flash drives and take their own, or? Yeah, solution kiliŋ ne be jee. Let me just tell you something. Moo wo moo ye a loŋ ko a be lamoyi kaŋ, i ye moo loŋ meŋ ye a loŋ ko a ɲanta contest la le, ali a fo a ye ko, i ye kayitoo ɲiŋ, niŋ i ye a print, Taa kayitoo nooma de meŋ ye a loŋ ko nuŋ to, voter registration o to, i ye a loŋ ite be Busimbala jee le. Moo meŋ be Busimbala, kayitoo ɲanta tara la jee le, biriŋ presidential election o ka a yitandi ko Binta Njie, Kumba Njie, Abubakar Njie, Amina, wolu bee be Busimbala le. Wolu bee too ye tara ite la wo flash drive ko, i ye kayitoo meŋ print de. Niŋ wolu too te jee, IEC ye a ke la le de. Bula i nooma. IEC ye a ke la le. Niŋ i maŋ wolu too je, because a te possible noo la, Tima, ite faŋo ye a loŋ ne ko. Ite a fo la ite ko Binta Njie, during the presidential election, wolu bee register ite la area la. Bari i naata flash drive o ɲiŋ taa, i ye a dundi, i ye a copy. I maŋ wolu too je flash drive olu faŋo kono. Ite ka moo doolu le too je jee. I ye a loŋ diyaamoo ti, a ka munta le ko nte be siiriŋ Jamani jaŋ. Ite la kuunoo kono, feŋ feŋ ka taama jee, nte be a taamandi kaŋ, nte be a loŋ kaŋ. IEC la misaaloo mu wo le ti. A ka munta ite le flash drive o meŋ dii ite la. Ite ɲanta moo meŋ ɲanta vote la ite la, ite ye wo bee loŋ ne already. Naata, Tima, m be ɲiŋ information meŋ fo, I struggle to get this one very well. But I'm 100% sure. Niŋ a tara ko m be meŋ fo kaŋ teŋ, ŋa taa ŋa verify ŋa a loŋ. But I can tell you this. Bari nte maŋ a loŋ fo IEC fo i buka bataa le baŋ ko nte maŋ a loŋ. Muŋ ne ɲiŋ ti? No, ɲinnu, Tima, ite maŋ a loŋ meŋ je last chance pour Gambia election o ke. I ye a loŋ député carte fayoo, ntolu bee be caahaŋ kaŋ, bari m maŋ a loŋ ka a fo how important it is. But Tima, this is the life, Barrow be meŋ plan kaŋ wo le mu, moo kana UDP faŋo too moyi, wo député, ate dammaa too ye fo député buluu la. Niŋ a ye kodi wo kodi samba jee doroŋ a ye approve. Tima, these people will be rich. Ɲinnu bee ke la millionaire le janniŋ itelu la time o be baŋ na. I lafita wo le la. So, Barrow la ɲiŋ député bee, a lafita i bee ke la pour, anduŋ niŋ NPP député naata, i be meŋ ke la wo le mu, i be i ɲarandi la le, ka kodoolu dii i la, ka feŋolu ke. I be a je la ko, ite faŋo be jaahali la le. NPP le ye kodoo soto Gambia la party bee ti saayiŋ wo. So, wo le be keriŋ. Gambia la kuwo ye m balafaa. Ntelu be diyaamu kaŋ na kuŋo be n dimiŋ kaŋ, bari Gambia, dookuwo le be Gambianoolu buloo kono. Kaatu ntolu be siiriŋ jaŋ ne de, a keta ɲaa wo ɲaa, 200 euro n si ɲoo kuru, 200 euro i ye wo samba i la moolu ye ko i ye wo fenke, i si wo ke noo dépense ti. 500 euro i ye wo fayi i la account o kono i ye i ɲaa kaasi. Or at least 700 euro i ye wo fayi i la account o kono i ye i ɲaa kaasi. Bari Gambia la future, m maŋ wo je de, ŋa meŋ je Gambia kay. Barrow, ŋa a je le sukuroolu niŋ maanoolu le jiita saayiŋ saayiŋ, i be a je la, maybe a si ke noo ŋa a siya. I be faariŋ NPP la bureau to. Bari moo mennu maŋ tara NPP wolu te a soto la. Because i faŋolu le be nataaloolu taa kaŋ. So wo le be keriŋ bii. I faŋolu le be, a be i la bureau to, a jamaa sukuroo niŋ maanoo. I ye wo le naati i be a talaa la. Meŋ mu NPP ti, wolu le be a soto la niŋ i maŋ ke. Jalika Jammeh. Tima, they take your own taxi and run out with it. What do you mean? I ye jumaa la taxi taa niŋ i borita jumaa fee, jumaa la borita fee. Nte, I cannot solve all this problem there. What taxi are you talking about and which auntie? Tima, they take your aunt taxi and run away with it. Tima, ntelu la kuwo balafaa, i ye a loŋ, ŋa a loŋ ite faŋo bataata le saayiŋ ka diyaamu, i bataata le ka kuwo. I ɲaa, i fo Wali Junior, i be message o jiibee, Sehu Sedi le jiibee. A ko IEC is completely compromised. NPP hasn't held a congress for 2 years, and IEC is quiet about it, which is true. Yeah, that's, Tima, I know my brother Sehu Sedi ye a loŋ ne, because n faŋo naata a la conference jamaa le soto before bii be sii la. Ŋa nene IEC la kuwo fo a ye ne ka a fo ko a ka sii UDP la haajoo kaŋ na, wo meŋ a maŋ ke bii ti. Secondly fanaŋ, before ɲiŋ duga kuwo faŋo meŋ be ke la, ŋa a je le ko hani brother Ben Suwareh, ŋa a je le ko na bii n ka ɲiŋ duga meŋ kuwo fo teŋ, duga ɲiŋ ka ko Pa Samba ɲolu le be bala. Bari meŋ keta duga la kuwo to, Ben Suwareh ɲolu ye group le soto, fenkoo le soto, meŋ ye a loŋ ko like a civil society organization le mu. Meŋ ye a loŋ ko i ka a fo right to vote, RT, right to vote. You understand? A be ɲaa juubee sa R2 ɲiŋ, wolu le diyaamuta bii. Bari i la briefing ɲiŋ, i ye a niŋ duga, ka ko Pa Samba Jawo ɲolu le duga. Meŋ ye a loŋ ko a be New York la, I think so. I ye wolu taa, i ye i bee ke ɲoo la, ka a ke one briefing ti, comme itolu bee la kumakaŋo le. Bari meŋ mu wolu problème o ti jee, Tima. Biriŋ i ye kuma fo Ousainou Darboe la, wolu ɲiŋ duga ɲolu niŋ ɲilu baka diyaamu de. A ka munta ɲiŋ duga meŋ ye a loŋ ko Pa Samba Jawo ɲolu le be a kooma. Aniŋ Gambia Participate. Wolu jamaa bi jee ka Halifa Sallah le faasaa, aniŋ PDOIS. Wolu ka wolu le faasaa. Biriŋ Ali Sidiya maa wuli doroŋ, i wulita. Bari biriŋ i ye Ousainou Darboe maa, i maŋ diyaamu de, i maŋ i moyi ka diyaamu. Wo le mu ntolu la problème o ti Gambia. Niŋ i ye ɲiŋ na moo maa, a te soŋ na wuli, saayiŋ i be deeriŋ. Biriŋ bari i maŋ a je PPP, i ko Adama Barrow, komi ɲilu maŋ, IEC maŋ, ɲilu maŋ congress ke, so a ka munta i maŋ ɲaŋ ka contest. Fo maŋ tara ke, fo Adama Barrow faŋo ɲanta loo la NPP la candidate o la le baŋ? A ye naa contest fanaŋ koteke coalition la candidate o la. So, a ko maŋ ɲaŋ ke la baŋ, niŋ ite ye wo juubee, Tima, wo bee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ kuu jamaa le bi jee, but doo ko nte ko, yes, a si ke noo le. But anyway, luwaa le maŋ, nte maŋ luwaa loŋ, wo maŋ ke n na way ti, n maŋ kuu loŋ wo to. Wali. Important jaŋ. Saayiŋ keloo le be n bulu meŋ warata kiroolu bee ti. N faŋo, n binki, n faamaa dookuwo maa la taxi. I ko driver o niŋ wo le borita. 5 days today. And which Jielenka Jammeh is this, please? And nobody told me about it. Gambia dammaa kana tara dulaalu to, Gambia saayiŋ. Anyway, Tima. I will get to you when I'm done. Wo le mu ko, saayiŋ pour ntolu ɲanta meŋ ke la, nte, a maŋ tere nte naa public ŋa wolu fo, bari Tima, m bee ye a loŋ naŋ député mennu ye a loŋ ko jikoo be i la kuwo to 100%. Wolu kay, they will secure their places. So, ŋa n na focus, ŋa n na maakoyiroo niŋ n na kata kuwolu lafaa moolu kaŋ, mennu ye a loŋ ko ŋa hakkiloo soto i la kuwo to. Sumaila, number ɲiŋ kii n ɲe naŋ, number ɲiŋ kii, m bari ŋa number kii i ye naŋ. Oh my God. Call me after this on Messenger. I'll give you my number. I need the number of the car. Wo te suuɲaa noo la, i taa fo border be jee, police be jee. Let them get the driver and take the hell out of him. Yeah, but ka ke taxi suuɲaa wo tan. Hey, nte Binki la taxi. Hey, hey, a be a funtindi la de, ka taxi suuɲaa niŋ moto be daamiŋ. Number ɲiŋ suulata wo la, ka taxi ɲiŋ register ta le. So, a niŋ a la kayitoo la, ate be wo saa, a be a waafi la ɲaadii le? So, Tima, what I'm trying to understand here, wo le mu ko, comme like, meŋ be jee doroŋ, wo le mu ko, niŋ a tara ko i be opportunity dii la moolu la ka i ɲininkaa, ka i call, ka i ɲininkaa. That's another thing pour ŋa i ɲininkaa, ŋa solution o juubee ɲiŋ ko. Tima, this is a serious thing. Ɲiŋ bataa meŋ be si ke noo, a si ke noo, comme, I don't know. We need solution for this. We need to wake up and do something is better. Ka tu deeriŋ teŋ, I don't think that can solve the issues. I don't know. Wally, what you said is very, very important. What is going to happen is we will not be here to talk to the people alone, because wolu maŋ ke moolu ti mennu bi taa karte, wolu le bi taa karte fayi la, i bi taa fayi la meŋ ye, i maŋ ke candidates. So we are going to get to the candidates, let them be vigilant and ka a je ko flash drive o ɲiŋ, saayiŋ ite maŋ kumoo fo de. Flash drive o seyindi baŋ, i ye i fansuŋ taa baŋ, walla i ye a cross and see what is going on there. No, m be meŋ fo ke, Tima, niŋ i ye flash drive o dii la, i ko ite Tima ye saayiŋ ko. I la, like, example, let me just take example, ŋa a taa ite faŋo la. Tima, niŋ a tara ko ite ɲanta taa la visa taa la Dakar, in case. I ye flash drive o dii la, i ko Tima, niŋ i taata, i ɲanta ɲiŋ flash drive o taa la, i ye i la documentolu print, i ye i bondi. Tima, niŋ ite taata, niŋ i ye documentolu print, niŋ i taata Dakar, janniŋ i be taa la, i be document doolu taa la, i ye i duŋ i buloo kono. I ɲanta make sure la le, i ye documento meŋ print. I'm Tima, not Timi. Dakar, i ye juubee fo itolu mu clean ti, fo itolu maŋ ke clean ti. Ŋa a miira i ɲanta wo le ke la foloo, before anything. Everything, duniyaa la kuu wo kuu i ɲanta wo le ke la. Fo duŋ nte ŋa too meŋ soto. First of all, i be doo number le juubee la, aniŋ i ye too meŋ je fo i be ɲiŋ too meŋ be jaŋ, wo le be jaŋ fanaŋ. Niŋ i ye wo verify, i ye wo confirm, i be a loŋ na. Bari kuu kiliŋ be jee ŋa wo loŋ, wo le ti IEC be meŋ ke kaŋ teŋ. Tapaleyaa le be jee. Documents o mennu ye a loŋ ko, kayitoo mennu ye a loŋ ko moo meŋ register ta with that area, Busimbala area, atolu la polling station o to. I ɲanta make sure la i ye kayitoo meŋ print, wo toolu ye tara wo kayitoo bala. Niŋ wo toolu maŋ tara jee doroŋ, i ye a ke i la le. I buloo be i kuŋo to. N ka jee le fo i ye. Yeah, then I will have to get to them. And you and I, all of us. Moo wo moo ye candidate doroŋ, a call, ka a tandi a la ko, a la flash drive o check. Wo mu i fansuŋ dookuwo le ti. Tima, I will be very happy. Niŋ i ye bukoo faŋo soto, let's say bukoo. Wally, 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 you're going to talk about this over and over. But Wally, we need to do this because Gambia is a sad nation. Now you can see my own auntie, Wally, ɲiŋ nte faamaa baa kiliŋ faa kiliŋ. A la taxi tiyo niŋ a borita, a naata daamiŋ to. We are having criminals among us. Nuŋ to ɲiŋ maŋ ka tara Gambia, Wally. Nuŋ to moo ka tara siiriŋ ne, tili bula baa, i ye taa i labendiŋo tomboŋ banta, i come back. Now moto muumee wo le ka wolu le sika ka i wutu ka i sama moto. A caaboo, hani a caaboo be i bulu, they will take it. I la caaboo ka tara i bulu le, i ye a maaboo, i ye naa i ye i la moto wutu, i ye a samba. This is the Gambia we have, and we did not vote for, I did not even vote for him. We did not vote him. A fo for siita jaŋ. Criminals are everywhere. Day before yesterday, I was talking to a driver, a ko ate maŋ a loŋ ko moo faalaalu be keeriŋ ne. N ko a ye ko bari driver taxi meŋ ye ite sika, a ye i samba. A maŋ soyi joo la a borita taata, niŋ i ye a siyaa bee, i ye moo jelu le sepu jaŋ, moolu ɲaa be a la. I ye moo jelu le tomboŋ wuudoolu kono, moolu ɲaa be a la. Well, I cannot sleep in my, let me tell you, even yesterday I was like this. I cannot sleep in my house 100% and feel okay in my room. Because n ka a feel ko they will still come in, they will soon come in as soon as possible. They don't care how many amount of keys or karanaatoo ye meŋ ke i la bundaa to, they break it down. So, depiteelu, m be a fo la ali ye wuli, ali ye dookuwo ke. Ka make sure ko ali ye ɲiŋ safe, ɲiŋ be meŋ na, ka UDP turoo muta ka a bo. And let me tell you, they are waiting for this parliamentary election. After the election, ntolu diyaamulaalu, they are going to be, m be i buruka la, moo te diyaamu la jaŋ. So, this is your opportunity. Ali la haajoo meŋ ka a fo, niŋ i ye meŋ siŋo kati, ŋa naa ŋa a fo ko, kaari ka a be tambi la a ɲiŋ kele, nte haaɲi la a fo ko suŋo la a siŋ kati ko ka debe samara. M be a fo la a ɲiŋ kati, do you want that? If you know that You want your problems to be solved. Ali ko ye ali suuɲaa le on the election. The ball is in your court. Come out and vote in a large number. Vote, ali vote ka karteelu fayi. Ali ye a je ko, n na kaŋo ye taa taama parliament. If not, all of us are doomed. You don't have a future anymore. Nobody's going to talk about your kids. 'Cause they are here. We are mingling, moving and doing things with thieves and we don't even know. Criminals. Somebody made the heart, moo miŋ ye a loŋ ko you have the heart to take moto bumburuŋ ka a samba, you can kill to take. You can do anything. Bari nte wo Binkita be funti la le. And i maŋ call niŋ i si a fo n ye. Bii le m be a moyoo la, bari kuuroo be koyi la, niŋ a maŋ tambi Senegal, ka a siita le fo a taata, tili 5 bii. Wo tambita Senegal le, a niŋ a taata, fo Waali, fo tooɲaa ti. Wo cross ta le, a niŋ a taata. No, i ye a loŋ, suuɲaa doo bi jee, man, taxi la suuɲaa, taxi call suuɲaa maŋ jere ka taa Senegal. Bari ali me so ka ye a suuɲaa le, i ye a mara a maŋ faa. Kola a maŋ faa, kola i maŋ faa siloo kaŋ. I ka a samba taxi garage le to doroŋ i ye a toli, i ye a toli doroŋ. Parce que maŋ tara ka soto ko je, niŋ i ye a toli doroŋ a banta le. Niŋ a dunta, a ye duŋ garage, i ye a loŋ meŋ problème, a ye duŋ taxi garage to doroŋ, a banta. Niŋ a dunta taxi garage to doroŋ, number plate doo fintita a la doroŋ, i te a je la koteke. I be a toli la le. Very simple. I be a toli la le, meŋ ye a loŋ ko i be masiŋolu niŋ feŋolu bee le fenke la, jooraŋ jamaa be faliŋ na. A banta. That's very simple. Taxi ko, wo le faliŋ. Moto expensive feŋo doolu bi jee, ko wo le faliŋ, wo be wo le koleyaata baake. But taxi. Wali. Wali. Recently, I went to a Sarahule compound. You heard that i ko kewo meŋ ye a faŋo haŋ, a ye a faŋ faa. I went to that house to do some coverage. Nte le interview ɲiŋ ke. Niŋ i taata, niŋ Paradise TV jiibee m buloo, i be a je la nte le interview ɲiŋ ke. But do you know, Sibo, m be live le, m be live le ko, m be live le, i be a kuntu kaŋ, m be live le. You call someone, I reject it. You call me again, I reject it. You understand? I went, n taata coverage la jee, okay? N taata ŋa i ɲininkaa, how was the scene? We want to see scene ɲiŋ keta ɲaameŋ. Surprisingly, do you know what? Moolu ka taa i ka a fo ko ɲiŋ ye a faŋ haŋ le. How do you know ko a ye a faŋ haŋ le, Wali? Wali, siliŋo niŋ buŋo teema, m batu n so de. Siliŋo niŋ buŋo teema, i siloo ye poti ye siliŋo maa, kiliŋ. Fula, moo miŋ faata, i ye a tara a be ɲoyiriŋ ne, niŋ moo ye a faŋ haŋ santo, Wali, niŋ a jolonta naŋ a be boyi la le. Wali, a be ɲoyiriŋ ne, a maŋ boyi, a be ɲoyiriŋ. A maŋ feŋ muta, a be ɲoyiriŋ. Kuu kiliŋ be jee de, ŋa wo fo i ye de puru i ye wo loŋ de. Niŋ moo ye a faŋ haŋ, a haŋ juloo la, a ye a faŋ haŋ. Wali, a ye a faŋ haŋ juloo meŋ na, juluŋ dindiŋ dindiŋ, juloo maŋ sii fo a taata bayindiŋ fundoo taa ka a sindi, wo si a faŋ faa. Be bayi buka maak jaa kaŋo to. I ko wo ye a faŋ haŋ ne, a faŋ faa. Polisoolu ye mun ne, polisoolu fo i maŋ naa ka jee nataal, ka jee feŋ. I ye jee nataal le, i taata bari i ko moolu le foloo ye a attack nuŋ siloo kaŋ. Polisoolu fuloo kaŋ ta kiliŋo be jee. Wo kiliŋo faŋo, i ko ɲiŋ kewo faŋo, janniŋ a be faa la, i ko a ka taa sii la ka a fo ko polisoolu lafita n na kuwo ke la foolish case le, i ko a ka tara wo le fo la. Hee, awa ɲiŋ kuwo maŋ seneyaa. Kambaani kiliŋo ɲiŋ, police doo ko i ye a samba remand ne, i ko i ye wo samba remand. But Wali, ŋa a miira jaŋ niŋ i be moo samba la remand, a be taa court le first. Anduŋ a ye meŋ attack, wo ɲanta taa la testify la le. Wo maŋ a kalamuta court keta sako testify keta wo, i ye muŋ ne moyi, i ko a taata i ye a samba remand without court. A be koleyaa la le. Without the person taken to the court. N ko wo kuwo be ɲaadii le? Ba pare furewo miŋ ye a loŋ ko wo ye a faŋ haŋ le, wo niyo jiita, a boyita naŋ sando a faata. I ko tara ɲoyiriŋ bundaa to kak, a maŋ feŋ muta, a maŋ boyi, a be ɲoyiriŋ. Wo ye nte jaakali, wo luŋo n loota jee n diyaamuta, n ko ɲiŋ ye nte jaakali le de. Buŋo kono feŋ maŋ fata, fata, fata. I si a fo ko a niyolu be bo kaŋ bata fata, fatata le. I maŋ a je, i maŋ maak jaa kaŋo to, juluŋ dindiŋ yo, and then i maŋ a je, i ka a be ɲoyiriŋ ne bundaa bala kak. Ɲoyi, ɲoyo, ɲoyo. Moo ye a faŋ haŋ, wo be ɲoyiriŋ ne, ɲoyi. A maŋ feŋ muta, a maŋ boyi, a be ɲoyiriŋ. I ɲanta wo moyi. Naa a be koleyaa la. Tima, niŋ moo ye a faŋ deŋ juloo la, m batu ŋa kuma kiliŋ fo i ye jee, puru i ye a loŋ. Niŋ moo ye a faŋ deŋ juloo la. Foloo, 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 a la jee, sorry to say, but a la ŋayiboolu. Ate maŋ faliŋ noo la because a maŋ kayitoo soto, and then, fo niŋ a ye number plate o ɲiŋ sika, a ye wo faliŋ niŋ i taata a ye bo wo number plate o. But niŋ a futata policeolu ma, there's nothing, Wali. Niŋ a futata policeolu be a loŋ ne ko number plate o ɲiŋ maŋ ke itolu la right number plate o, and the person should be arrested. So there is no way ate documents soto. Unless a ka driving ke meŋ na, a be wolu le use la. But number plate o, m maŋ a miira ɲaatiloo bi taa wo kaŋ puru ka wo faliŋ faŋ. Because niŋ a ye a faliŋ, documents olu meŋ be a bulu a ɲanta faliŋ na, and if niŋ a taata police, police olu be a je la ko this number plate is not the right number plate, and he will be arrested right there. Yes. Tima, niŋ i ye i la feŋo suuɲaa jaŋ, niŋ i la harijee maŋ baŋ, i be a je la le de, bari tooɲaa, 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 Gambia bii. Tima, niŋ i ye suuɲaa de, puru i ye wo je a be koleyaa la le de. I ye moto doolu je le, moto meŋ i ye a suuɲaa, wo moto seeririŋo i ye wo je le. The only problem is they are late to tell me, because ɲiŋ siifaa niŋ a ye n taka a laadi la, niŋ a maŋ baŋ bankoo bula la, ite maŋ dulaalu bee muta, i be a jiibee la le fo i ye a muta, and I announce everywhere, moolu be a je la, i ye a muta, i ye a samba naŋ. Hani a faŋo teeroo meŋ be jee, niŋ a ye a moyi ko ŋa ɲiŋ kodi naŋ ŋa moolu laa ko meŋ ɲiŋ suuɲaa, a be a jee naŋ la, a be taa a fo la. Moo bee be broke riŋ Gambia jaŋ. Ɲoo booloo le be jaŋ. Ɲoo booloo le be jaŋ. I mean, it's fishy. So I saw was on Gambian others, they wrote that the one man has, a ye a faŋ ne haŋ a faata, moolu la juloo ba, come on. We went there. I'm not convinced. Loota luwo teema, n ko I'm not convinced that this guy hung himself. Nte le ɲiŋ fo. Wali? Yeah. Yeah, so this is what I am going to stop here, Wali. I am going to eat. Yeah, thank you. Thank you very much for talking to me. Alamaa Ala ye a bee sooneeyaa. We will take from there. We'll come again and synthesize. Okay. I have to stop here. I need to eat. I need to pray. Yes. I need to eat. I need to pray. And I have to call my auntie and see what's going on there. Niŋ n maŋ naafiloo start. Bye, everybody.